Halo semuanya, perkenalkan saya Velayati Kusuma dari kelas B3, mahasiswi Kebidanan Universitas Nasional, program studi Sarjana Kebidanan. Pada kesempatan kali ini, saya akan mempraktekkan salah satu asuhan komplementer pada anak, yaitu terapi pijat batuk pilek pada anak balita. Batuk pilek merupakan infeksi primer nasofaring dan hidung yang sering mengenai bayi dan anak. Batuk pilek bisa menular secara langsung melalui kontak dengan orang yang terinfeksi atau secara tidak langsung melalui sentuhan pada benda yang terkontaminasi. Batuk pilek adalah kondisi yang rawan dialami bayi dan anak. Hal ini dikarenakan sistem kekebalan tubuh anak belum kuat dan berkembang sepenuhnya sampai setelah usia sekolah. Salah satu terapi komplementer untuk mengatasi batuk pilek pada anak yaitu terapi pijat batuk pilek. Berikut ini merupakan manfaat pijat batuk pilek pada anak balita. Yang pertama, menstabilkan pernapasan. Yang kedua, meningkatkan kualitas tidur. Yang ketiga, melancarkan peredaran darah. Yang keempat, meredakan batuk pilek. Kelima, mengeluarkan dahak. Keenam, meningkatkan imunitas atau sistem kekebalan tubuh anak. Berikut adalah demonstrasi terapi pijat batuk pilek pada anak balita. Waalaikumsalam. Ayo silakan masuk, Bu. Silakan duduk, Ibu. Ya, kenapa, Dek? Oh, batuk pilek. Udah berapa hari? Udah 2 hari, 2 hari. Namanya siapa? Oh iya, pintar. Umurnya berapa? Umurnya berapa, cantik? 2 tahun. Oh, 2 tahun. Nah, iya. Cira kenapa? Lagi sakit? Apa yang dirasa? Apa yang dirasa, cantik? Batuk. Oh, batuk pilek. Oh, sakit-sakit ya badannya ya? Iya. Iya, Dok. Iya. Imunisasinya lengkap? lengkap alhamdulillah. Lengkap ya, sampai 2 tahun. Cira sering batuk pilek? Enggak sih, baru kali ini aja. Kali ini aja, oh, ya. Sebetulnya kalau anak usia Cira ini usia 2 tahun, anak balita itu memang rentan terkena batuk pilek. Biasanya itu karena infeksi dan juga alergi. Nah, batuk pilek karena infeksi itu biasanya bisa karena infeksi virus atau infeksi bakteri. Nah, biasanya juga kalau anak usia segini itu kan rasa penasarannya tinggi ya. Jadi dia itu sering megang barang-barang yang kita nggak tahu dia terkontaminasi atau enggak, kotor atau enggak gitu. Nanti dimasukin ke mulut gitu. Nah, kemudian biasanya juga kalau anak usia secira ini biasanya dia itu akan tertular dari orang sekitarnya. Makanya kalau di rumah ada yang batuk pilek itu diusahakan pakai masker, terus jangan dekat-dekat ya. Terus nanti juga kalau misalnya Cira habis main itu usahakan diajarkan untuk mencuci tangan, selalu mencuci tangan ya. Terus sebetulnya untuk pengobatan batuk pilek itu bisa dengan terapi farmakologi dan juga non farmakologi. Nah, kalau terapi farmakologi itu dengan obat-obatan medis. Kalau Cira suka minum obat nggak? Nggak mau ya. Nggak mau, susah ya minum obatnya. Susah, Bu, minum Iya. obatnya ini. Ya, selain terapi farmakologi, ada terapi non farmakologi. Nah, kalau terapi non farmakologi itu biasanya itu seperti herbal, aromaterapi atau pijat-pijatan gitu. Kalau misalnya dia susah minum obat, ada alternatifnya, yaitu kalau bisa saya sarankan itu ada yang namanya pijat untuk batuk pilek gitu. Kalau dipijat aja gimana, Dek? Pijit aja mau? Kalau dipijit aja mau. Oke, ya. Nah, kalau gitu saya isi info konsennya dan nanti saya siapkan alat dan bahannya. Ya, ditunggu dulu ya Bu ya sebentar. Setelah dilakukan inform konsen pada ibu anak balita, kita melakukan persiapan alat dan bahan.
Setelah itu, atur tempat agar balita merasa nyaman selama dilakukan pemijatan. Jangan lupa lakukan bonding terlebih dahulu. Pastikan bayi dalam keadaan tidak demam, tidak lapar, dan moodnya baik. Halo cantik, siapa namanya tadi? Namanya siapa? Namanya siapa? Cira. Oh iya, Sahira Maudia Adifa. Cira kenapa? Lagi sakit ya? Sakit apa sayang? Sakit apa? Sakit apa? Batuk. Gimana batuknya? Oh gitu. Oh, iya. Cira boboan dulu ya di sini ya. Bobo dulu. Cira mau minum obat nggak? Enggak. Tapi kalau dipijit mau? Mau. Ya. Cira Gerakan kenapa? pertama bagian kaki. Udah. Bagian ini merupakan bagian terbaik untuk memulai pijatan karena merupakan bagian yang paling tidak sensitif di antara bagian tubuh bayi yang lainnya. Pertama, basahi tangan dengan baby oil atau minyak zaitun yang aman untuk kulit anak. Kedua, mulai pijatan dengan kedua tangan secara perlahan, memijit mulai dari area paha sampai dengan jari-jari kaki dengan gerakan memeras dan memutar. Lakukan sebanyak 8 kali. Kemudian, pada telapak kaki, pijatlah punggung telapak kaki mulai dari arah mata kaki ke arah jari-jari kaki. Setelah itu, pegang jari kaki satu persatu menggunakan ibu jari dan telunjuk. Kemudian secara lembut, tarik dan pijat searah dengan jarinya, sehingga jari-jari kita terlepas di ujung jari kaki anak. Lakukan untuk ke-10 jari, lakukan sebanyak 1 kali. Selanjutnya, lakukan gerakan titik tekan. Tekanlah kedua ibu jari di seluruh permukaan telapak kaki dari arah tumit ke arah jari-jari. Lakukan bergantian pada kedua kaki kanan dan kiri. Pada bagian lengan, mulai pijatan dari bagian ketiak terus sampai ke pergelangan tangan dengan gerakan memeras dan memutar seperti pada kaki. Lakukan gerakan ini sebanyak 8 kali. Kemudian pada bagian telapak tangan, dengan menggunakan ibu jari kita, pijatlah telapak tangan anak dengan gerakan memutar, lakukan sebanyak 8 kali. Selanjutnya, sama seperti pada kaki, pegang jari tangan satu persatu menggunakan ibu jari dan telunjuk. Kemudian secara lembut, tarik dan pijat searah dengan jarinya, sehingga jari-jari kita terlepas di ujung jari anak. Lakukan untuk ke-10 jari dan lakukan sebanyak 1 kali.
Pada bagian perut, letakkan kedua tangan kita, kemudian pijatlah dengan lembut dari arah perut ke bawah dengan gerakan seperti mengayuh. Setelah itu, letakkan kembali kedua tangan kita di atas perut anak, kemudian pijat melingkar dengan lembut ke arah bawah membentuk simbol love. Lakukan juga gerakan ini sebanyak 8 kali. Pada bagian dada, letakkan kedua tangan kita menghadap ke samping. Kemudian pijatlah dengan lembut dari area dada ke arah luar. Lakukan sebanyak 8 kali. Selanjutnya, buatlah gerakan diagonal seperti kupu-kupu dengan gerakan menyilang dari tengah dada ke arah bahu. Lakukan secara bergantian bagian kiri dan kanan sebanyak 8 kali. Kemudian, lakukan ketukan di area dada secara lembut. Gerakan ini bertujuan untuk menstabilkan pernafasan dan mengeluarkan dahak jika anak mengalami batuk berdahak. Pada bagian wajah, letakkan kedua ibu jari kita pada bagian atas alis. Lakukan gerakan memutar dengan lembut ke arah belakang telinga, terus memutar hingga ke bawah dagu, sehingga kedua ibu jari bertemu. Kemudian terakhir, letakkan kedua ibu jari kita pada bagian samping hidung. Lakukan pijatan dengan lembut di area bawah mata sampai dengan ke arah telinga. Lakukan gerakan ini sebanyak 8 kali. Sekian video terapi pijat batuk pilek dari kami. Terima kasih sudah menyaksikan. Terima kasih, dadah. Terima kasih, dadah.